Podcast 442 on tagasi nagu alati, mis me ei olnudki kuhugi eemal, me lihtsalt, mina olin eemal füüsilist, aga podcast 442 nagu alati reedel kell 11 on eetris, selles mõttes vahet ei ole meil, et seda kuulata, aga seekord ma arvan on parem, kui te kuulate seda kohe, sest et peamine teema on täna Premium Liiga ja Premium Liiga algab juba reedel kell 7 fantastilise mänguga Flora Harju. Kas oled elevust täis, Maarja? Jaa, tervist, ilusat märtsi algust kõikidele, et... Aus vastus on, et ei ole. Et, ma isegi ei tea, miks ma ei ole. Aga... Kusjuures aus, jah. Ma ei tea, teeme selle sisse otsu, et miks? Mul ei ole ka nagu seda elevust. Ma ei saa öelda, et ma olen super elevil tavaliselt Premium Liiga alguses. Ma ei saa seda öelda. Aga nagu seekord on kuidagi, et nagu üldse seda tunnet ei ole. Ma arvan, et sellel on nagu mingid faktorid, on ju, mis tekita. Aga näiteks sina oled sa mõelnud, miks sa seekord ei ole elevil? Eks siin tuleb mingit enesanalüüsi teha või laiemalt juba siis no, aga mingid Eesti jalgpalli küsimusi võtta, aga mingitel aastatel ma olen kindlasti olnud nagu väga elevil, et noh, selles mõttes, et kui ma võtan nagu võibolla siis kitsamalt Kailu fännina, siis ma peaks väga elevil olema, sellepärast, et on nagu väga tähenduslik kuuelt tulemas. Ja kõik ju ennustavad teile igast, sest me räägime, aga... Jah, ütleme sportlikult lisaks, noh, ütleme siis traditsioonidele ka, et ikkagi 100 aasta, et see on ikkagi märgiline sündmus. Miks sa võibolla elevil pole, et noh, see kõik hakkab ikkagi jälle kuskil miinuskraadidega Sportland Arenal, et see tõmbab seda fooni nii alla, et see võib-olla põhjus, miks ma hetkel nii elevil pole, aga noh, loetavasti olukord muutub, kui pihta hakkab. Ma arvan, et ma olen selles mõttes sinuga nõus jälle miinuskraadid, see on ju see külm. Ma arvan, et sa on nagu kuidagi vaimselt ei ole veel, sa, su vaim ei ole valmis, su vaim ei taha tunnistada, et käes on hooaeg, ma ei tea, noh, kuidagi niimoodi väga filosoofiliselt öeldes on ja ma ei tea, mina ei taha minna lihtsalt miinuskraadidega jalgat vaatama, no sorry, no ma ei taha, mind ei tõmba staadionile. Mina olen sunnitud minema. Streamidest ma eks vaatan on ju, aga no ei taha, no vabandust, no olen sit fan, ma ei tea, tembeldega just tahate. Ja üks kusjuures oluline aspekt veel, ma plaanisin veidi hiljemast rääkida, aga see tegelikult hõlmab seda, et ega tegelikult klubid ja organisatsioon ise ei too ka seda nagu ette. Oled sa nagu, noh, ma jälgin ka tööasjus palju on ju, aga nagu eks eraeluliselt ka, sotsiaalmeediat väga palju. Ma ei näe nagu seda elevust, mis peaks tegelikult ju klubidest ka tulema. Eh, on mõned säravamad näited. Üldse ma peaks kiitma neutraalse vaatlejana. Väga kiidan Tammekat see aasta. Väga, minu arust, väga head tööd. Noh, head tööd tehti ühesõnaga. Oli mingi plaan valmis, mis tehti ja viidi läbi on ju. Jah, Levadia tegi fantastilise neid videosid on ju uutest mängijatest, aga tegelikult ju nagu see hooajaline peaks ju ette valmistama oma fänne, ei vaata, noh jah, olid küll need Premium Liiga mingid postitused, et 5 päeva pärast on algus, ma ei tea, 30, aga reaalselt nagu, mingid muud tööd ei ole, mingid sihiliku sellist kuidagi tööd fännidega ei ole. Me oleme endiselt aastas 2023 ja hea kui koosseisud mängupäeval hakkavad noh, ilmuma. No jah, need positused on sellised, nagu keegi jääb sul flyerid kuski kaubaskeskus ees, et sa viskad selle kohe minema. Ma jäingi nagu mõtlema, et kui ma nagu jalgpallis nii sees ei oleks, kas ma üldse teakski, et jalgpalli uuel nädalavahetuse kakka. No täpselt, siin spinnitakse seda varri teemat hästi palju, tegelikult meid ei huvita see asi nii palju, kui te arvate, et meid huvitavad, issad mingisugune live mingi varri teemaline saade tehti, jumal küll, inimesi ei huvita see nii palju. See on väga õiget tehti, see tuleb selgeks teha, sellepärast, et kahe kuu pärast nagu niigegi ei tea, mida see varri otsustab, aga see selleks. Kusjuures ma küsin su käest, et sa täitiks tead, mis faasis on hetkel Eesti võrkpalli meistrivõistlused või? Ei, aga ma selles mõttes jälgi. Küsimus on lihtsalt selles, et ma umbes nüüd loogiliselt tuletades, ma pakun, et võibolla on playoffid. Jah, yeah, no selles mõttes no, lihtsalt loogiline mõtlemine yeah. Tabas. Aga selles mõttes ma mõtlengi, et võibolla, et mina ka selles mõttes tegelikult ei tea, kui ma just nagu iluti kuskilt nagu lugesin ja silma, et natuke jälgin sporti aine. Aga kui ma sporti jälgi, siis nagu keeruline. Ei no, võrk, ma ei tahagi, et see oleks nagu hull show, aga isegi kui tavapärastes fännides ei ole tekkinud see elevuse tunne, minu arust siis on nagu vähe valesti midagi, et see, ja see ei ole nagu siin mingi põhimõtteline asi, mida ma tahan kõiki tead peksta ja põhimõtte pärast kritiseerida, ei, kuidagi, kui seda tunnet ei suudeta tekitada, siis jalgpall lihtsalt kaotab jälle järjekordselt selle konkurentsi, ma ei tea, kinodele, restoranidele, konsertitele ja nii edasi. No kindlasti selles mõttes, et ka meie kaks nagu ei peegelda kogu ühiskonda, et kindlasti mingitel inimestel on see tunne olemas, aga noh, kui kasvõi seda superkarika nagu mingi publiku numbrine tulla, et ma arvan, ma seda Flora fännisektorit ei ole vist nagu, ma ei tea, üheski suures mängus 15 aastat nagu nii tühjana näinud, kui
kui tolles mängus ja noh , natuke kuuldes tagatausta ka , et reaalselt inimestel on lihtsalt kopp ees sellest , kuidas nagu jalkaliit on lihtsalt nagu näkku kusemas kõikidele fännidele , et no lihtsalt see nagu reaalsus on . Brändon ütles nii või ? selle näkku kusemise baasi ma tõin ise praegu mängu , on ju . aga no lihtsalt mingi aeg saab nagu tühjaks nagu ise ka , et 5 aastat kannatad , 10 aastat kannatad , et äkki nagu jalgpallikultuur nagu areneb , on ju , et ei arene , et ühes teises podcastis sai ka nagu kuulda , et jalgpallit oli nagu pettunud , et ainult Soccernet siis mängueelselt pressikonverentsil käis , et muud väljaanded nagu ei käinud , et noh , võib-olla sellepärast ei käigi , et kui seal 300 inimest on tribüünil ja mängu lõppedes , noh , tegelikult ka on ka mingi seltskond on tegelikult juba ammu lahkunud , sellepärast et noh , seal lihtsalt ma ise ka ei käinud mängul , aga nii palju , kui ma kuulsin nagu inimeste käest , et kui sul ikkagi jalgpallimängu vaatamine on niimoodi , et sa ootad , millal see mäng läbi saab , et see on kannatamine , no siis midagi on ikka väga sellest valesti. Me ju räägime , ma selle, nagu selle kalendri asjaga , kui ma mingi , mul ei ole mingit kiiksu peas , no mingi mõnu , sa pead , noh , täpselt kui sa ootad , kuni mäng lõpeb , see ei ole , kusjuures mäng ise oli ju haarav ja põnev ja kõike ja noh , kõike muud , ma olin küll mingi palavikus vedelesin see päev , muide see on see põhjus , miks meil oli ju plaan fantastiline stream teha Telegrami kanalis , me kindlasti teeme selle peagi mingi hetk , aga lihtsalt tõesti see päev palavik tappis , aga mäng ise oli ju väga-väga kõva ja ma ei tahtnud sellest üldse rääkida , sest on nii palju räägitud , aga nüüd , kui me hakkasime sellest rääkima , on ju , siis tegelikult see oli ju , see on ju totaalne fail . See superkarikas on ju totaalne fail . Esiteks see toimus väga halval ajal , ilmselgelt külma , mitte kedagi huvita , 26. veebruaril superkarikas jalgpallis , mitte kedagi huvita , ma ütlen teile ausalt . noh , 300 inimest huvitas umbes . jah , pluss mind striimi taga on ju . Seda esiteks , teiseks suur pidu Paide jaoks jäi saamata , jäi tegemata . Fantastiline võimalus , ma ei ütle , et Eesti jalgpall peaks tegema regionaalpoliitikat , ei . Aga jalgpallil on võimalik jõuda väga paljude inimesteni ja jalgpall sittus selle võimaluse ära lihtsalt , taaskord on ju . Superkarikas on selline asi , mis noh , ilmselt okei okay, , mingisuguse konservatiivi nagu Ott Järvela arust võib-olla tõesti ta peab enne hooaega raudselt nädal aega enne esimest mängu toimuma , aga tegelikult see on ju niisugune võimalus seda pidada ükskõik millal , ükskõik mis ajal , niimoodi mõõmestada , sättida ju suht mugavalt palju soojemasse aega , nii et see kindlasti saaks Paides toimuda , on ju , et inimesed saaksid tulla , ma ei tea , noh , et päikese tõenäosus oleks kõrgem ja nii edasi , et me saaks teha sellest nagu mõnusa pidupäeva , kaasata sponsoreid , kui me kaasame natuke erasektorit , on ju , äkki neil on ka nagu ideid veidi turundamiseks , nad noh , turundavad seda võib-olla oma klientidele ja nii , no jah , kui me teeme mingi asju linnukese pärast , me tegime linnukese pärast asja ära praegu . jaa , aga kusjuures tegelikult on toimunud väga suur progress lausa selle veebruarikuusse toomisega , sellepärast et seal ikkagi hakkab hooaeg . mingi 10-15 aastat tagasi oli superkarikas oli selline mäng , mis oli pärast seda liigaaja lõppu . mäletan seal mingitel mängudel , noh siis oli vaata tegelikult jalgpallihooaeg oli läbi , meestel oli selgunud , on ju , siis otsustati , et teeme superkarikat veel . seal ikka parimatel päevadel oli lausa 37 pealtvaatajat kohale , et sellega on ikkagi tegelikult toimunud väga suur areng . no kui me sellega võrdleme , siis jah , fine , ärme rohkem räägi . No sa saad aru , mis ma räägin , et tegelikult saan aru ka midagi . Võib-olla meie väike riik , väike jalgpalliturg , meil on tegelikult ju nii palju võimalusi katsetamiseks , fantastilisi võimalusi ja me lihtsalt ei kasuta seda , me raiume mingit asja , mis on kuhugi , ma ei tea , verega ilmselt kirja pandud ja mis ei tohi mitte kuidagi muutuda , siis noh , okei okay. , noh , Janno Kivisild ilmselt ütles , et peab veebruaris mängima , siis ju siis mingid Šveitsi analüüsid näitasid seda . no arengut oli väljakul näha , ütleme , et tase oli sportlikult kõva . okei okay, , ja tegelikult kui me nendel teemadel räägime , on ju , siis Janno Premier League hakkab , kalender on see asi , mis me juba rääkisime , mis ei muutu , on ju , mina olen endiselt seda meelt , et ma tahaks näha , et seda tehakse ikkagi nagu kliimadiagrammi järgi , minu arust Tallinna kliimadiagramm näitab väga hästi , mis minu arust parim asi üldse , mis näitab , ta on nagu täpselt see 8-9 kuud üle plussi on ju see keskmine , päeva keskmine , minu arust näitab väga hästi , me peame mängima , kõik minu kommentaarid siin on üleliigsed . aga on veel asju , mis jäävad muutmata , on ju , kusjuures üks neist on selline , mis tuli Kuno Tehva sõnavõtust selles , vaata , Soccernet tegi neid kokkuvõtteid ja keegi isegi meie Telegrami selles foorumis kirjutas ka , et noh , tegelikult suht õigustatult kritiseeris Kunot , et seoses selle mängija stipendiga , et kui ta on 16-aastaselt , noh , jalgpalliliit ei maksa 16-aastasele , kui ta on 16-aastane piisavalt hea Kuno arust , miks ta siis , miks Kuno ei võiks midagi , mingit nutsu maksta , ma olen nõus sellega , aga ma ei tahtnud sellest rääkida . see stipendiumite asi 18-21 on ju , noh , see asi jääb selles mõttes muutmatuna ,
ja see näitab seda nii-öelda, kuidas nüüd öelda, seda üldist suhtumist, et 18-21 on meil endiselt noor ja ma väljendan jällegi, et ma ei ole nõus sellega, sest et 18-21 on see vanus, kus meie hüpertalendikad vennad peavad juba välismaale minema. See on minu arvamus. Jah, kõik ei saa välismaale minna, aga mingi vend, tõepoolest, kui ta on juba 16, 15-16, võt neile peab maksma, nendele tüüpidele peab näitama, et vaata, jalgpall on see, millega, noh, ma ei tea, sa teenid, sa, see on sinu karjäär, sest sa oled piisavalt hea. See on minu arust ja mitte kõigile, vaid noh, nendele sellise potentsiaaliga. Kuidas neid saada seda, ma ei tea. Ma olen üldiselt sellise solidaarsusmehanismide vastu, nii et ma ei tea. Aga see põhimõte, et meil, et need 18-21, et hoiame neid, pärast 21 on see, noh, ma ei tea, kui oleks mingi graafik, siis see tõenäosus meie noored välismaale saada väheneb. Näiteks Robi Saarma iga järgneva aastaga tal hakkab järjest raskem saama välismaale. Jaa, selles mõttes seda kindlasti, aga ma arvan, see stipendiumite tegelikult küsimus ei olegi nagu üübertalentidele. Üübertalentid saavad nii või naa klubi palga peale. Küsimus on sellel nii-öelda hallile massile, kes suure tõenäosusega jääbki premium liigat mängima oma karjääri lõpuni või siis analoogseid liigasi. Et, aga noh, selle vanuse perspektiiviga ma olen muidugi 100% nõus. Et... Ja ma olen sinuga nõus ja minu arust hallile massile ei peaks maksma, aga see selleks. See on täiesti omaette teema. Ja. Aga lihtsalt ma tahtsin märkida, see on lihtsalt selle sõnavõtta, kui ma sain aru, et see on jälle üks muutmata asi. Ja kolmas asi oligi sotsiaalmeedia aktiivsus, mis me juba arutasime. Et sellised kolm asja, mis mulle tekkisid Preview liigaga, et me kuidagi, no turundus on nõrk, noorte jalgpallurite definitsioon on puudulik või nagu valemine jaoks ja noh, kalendriks. Ma selle kalendri kohta veel nii palju märgiks, et ma tahaks seda kalendri koostajat ikkagi kiita, et inimene, kes arvab, et eelmise aasta valgus on nagu Narva Transile kaks kodumängu märtsi algus sea anda, no siis optimist. See on ikka väärt mõte ja noh, ütleme, et Elvat panna oma esimese kodumänge Tartusse mängima, et no arendame jalgpallikultuuri, et ma ei tea, ütle mõnele Liverpooli juured inimesele, et alustame hooaega Manchesteris, et noh, ma ei tea, mis ta sulle vastab selle peale. Jah, siuke fantastiline hooaeg ootab meid ees. Me kohe räägime kõik klubid äkki ükshaaval läbi, või nii palju, kui me vitsime. Aga enne oli karika loos ka, mis on väga tähtis osa, mis hakkab väga palju ka võib-olla defineerima seda hooaega. Nagu me teame, fantastiline klubi Kalju FC ei jõudnud sinna, kuna raskes heitluses esiliiga B-toonase liidriga Tabasaluga. See ongi karika maagia. Absoluutselt. Pidi vanduma alla 1-0. Just Inglismaa liigas nägime see nädal, et ka kolm aastat madalama ühiskonnal võib ilusti kahtada kodas. Kui sa oled Southampton. Nii, aga muide, kus juures eelmise episoodis me loosisime särgi, et tahtsime seda öelda, et järgmise episoodis me kulutame võite välja. Lihtsalt Southamptoni särgi, kes tuli meelde. Et mis sina arvad karika loosist? Kuidas sulle meeldis? No väga intrigeeriv. Et, ma alustan võib-olla jälle sellest nagu Kalju fänni perspektiivist. Jah. Sellest ma tangi, et sa alustaksid. Mina muidugi lootsin sellist loosi, et Flora ja Paide mängivad siis Tabasalute ja Jõfidega. Mm-hmm. Ja siis Narva, Tammeka, Kuressaare nii-öelda 2-3 oleks siis omavahel koos. Soovitavad Trans, Kuressaare, Narvas on ju? No jah, midagi taulist on. Et, no, sellest jäi nagu loosi kaugele. No positiiv on muidugi see, et Paide ja Flora omavahel kokku ei läinud. No see oleks kõige alem Kaljule. Aga noh, ma arvan selles mõttes, et Kalju seisukohalt tegelikult on see ikka väga ohtlik loos, et... Flora võib kures eksida reaalselt, ilma igasuguse no, suksete. Mõlemad võivad seal aprillis mängida kuskil Kuressaare tuulte käes või sellel Sita Alfama kunstil. No. Et ma juba nagu mõtsin oma peas, et Kihlve kontorid tulevad, seal Narva Paide tulevad enam niimoodi välja, seal kui jõu vahekord jäävad samaks, et Narva võit on selline viie kandis, mingi 4,5-5 on Narva võit tuleb selles mängus. Ma ütlen, see on seal karika mängus, Narva enne seda annab oma liigamängu, annab oma teadlikult ära. Valmistub karika mängukest, et seal Narva on mingi täitsa 50-50 ma võiluks pakkuda, et ma ei oleks üllatunud. Harrastusennustused. Ma ei oleks üllatunud, kui poolfinaali ei jõua ei Flora ega Paide. No see ei oleks nüüd jah, supermaailm, ei mää, pigem on see ikkagi ebatõenäoline. No see, et mõlemad välja kukuvad, on ebatõenäoline, aga et mingi šok see ei oleks. Ja muidugi nii Kure, Trans kui ka Tammeka saaksid Eurosarjas ka mängida. No, Tammeka, noh, olge maast, nad on edasi, ma ei usu, et nad nii failivad, on ju. Siis seal on esiliiga, nii et esiliiga võistkond FC Tallinn Tabasalu, kes, no ma ei usu, et keegi neist finaali saab enam, on ju. Ja kui
eriti jah, see oleks väga, väga kehv, kui nagu, okei. Okay. Eks miski mulle ütleb, et kuni finaalini on Kaljul pinge see aasta. Ei, kindlasti on. Aga no erapooletu vaatajaks on, ma arvan, selles mõttes on maasikas, et selline... Aga tegelikult minu arust on see esiliiga tuhelle on ka päris põnev. Ma usun, et eriti hea on see, et see toimub Tabasalus. No see on põhimõtteline vastas, sest vastastas juba eelmisest ojast. Ju seal oli ka selline, noh, ütleme küll erinevad regioonid, aga selline kerge terbihõng seal mängus on. Ei, see on, seal tuleb ka kirgi, ma usun. Aga see Ertse Tallinn on see huvitav sats. Ühe loo me rääkisime eelmise episoodi, see on, mis oli tõsi lõpuks. Aga vähemalt ma vist rääkisin. Aga see, mis nad siin Paide kohta postitsid Instagramis, kes pole näinud, vaadake meie Telegramis, et me tegime väikse sisu kokkuvõtte sellest postitsest. No, huvitav tiim, kahtlemata. Ma ootaks, et sellised tiimid jõuaksid nagu Premium liigasse, kuidas no, nad siis Kaljust kirjutaksid. Ei, kui peab värvi olema, vaata, et kõik suuka muidu valmi asja. Aha, ei, tegelikult ma ootan, et no, te saaksite karikas näid. Ma ootan, mis postitsed on teist siis teeksid. Okei, okay, aga räägime siis Premium liigast. Ma ei tea, noh, selles mõttes, kes ei oleks juba seda ennustust teinud, ma ei tea, kõik podcastid teevad seda ja ma ei tea, kuidas me lähenesime sellesse, et meil on nagu 4-5 erinevat gruppi, millesse võistkond jagunevad on ja lihtsalt vaatame nii eraldi, et noh, nagu tugevas gruppid on ja et miks peaks ühes tugevas gruppis mingi võistkond teisest olema, et kusagil me oleme nõus, kusagil me ei ole nõus, vaatame, kui see kõik viib, sest meil ei ole nagu ettekirjutatud episood on ja me ei tea. Ma isegi ei mäleta, mis sa panid, aga tugas kulpus. No seda ma võin öelda, et meil on ikkagi kõige analüütsem ja professionaalsem taustanalüüs. Absoluutselt. Olen siin mõnegi teise podcasti analüüsi kuulanud ja jään eri arvamusele mõnega asjaga. Aga okei, okay, saame kohegi väljendada seda. Nii, tugevusgrupp number siis viimane. Harju Vaprus ja siis Kalev. Me otsustasime niimoodi, et tegelikult... No, see on väga originaalne pakkumine. Ei, aga tegelikult see on ju selles mõttes märgiline, et vaata mõni pakuks Kalevit sinna üles, aga me pakume, et Kalev läheb sinna alla. Mm-hmm. Eks siis tegelikult meie arust Kalev teeb sammu tagasi, Anja? Jah, selles panis küll, jah. Selles mõttes me oleme mõlemad nõus, aga miks sa arvad, et Kalev teeb sammu tagasi? No, ma arvan, et Kalevist lahkus mängija, kes eelmine aasta mõjutas ühte konkreetset võistkonda kõige enam. Sa arvad, et Jakovlev on nii suure mõjutaja? Jah, no selles mõttes, et see hooaja teine pool, seal sõltus ikkagi Kalev mäng ikka no, nii suurel määral ühest mängijast, et kui tema õnnestus, siis oli Kalevil nagu väga ilused aegu ja kui algul võib-olla teda nagu selles rollis ei olnud, siis mäng ka ei toimid. Noh, loomulikult kogu süsteem tuli ka kaasa, aga ma arvan, et jah, et konkreetselt ühele klubile oli Jakovlevi roll oli nagu kõige tähtsam persooni põhiselt, et noh, okay, seal on nagu mõned asendused on ka nagu toodud äärele, seal Georg Vende ja Arseni Kovalchuk, kes ma arvan, mõlemad on tegelikult nagu lubavad noormängijad, aga sellist rolli ma arvan, et nad niimoodi kontrate peal saaks tohtlikud olla, on raske näha, plus noh, ütleme, et peale Atspurje ründajaid ei ole, et noh, kui seal peaks midagi juhtuma, siis ma arvan, väravate löömisega saab väga raske olema. Kurat, mul on nagu Kaleviga see, et kui me juba neist alustasime, et minu arust nad tegid ikka liiga suure sammu, või nagu, ei, mitte liiga suure sammu, aga nad nagu ületasid ennast nagu nii jõhkralt, noh. See on nagu loll võrdlus, aga nagu Levadia tiitli ja hooaeg, vaata. Et Levadia lihtsalt ületas ennast nii palju, et järgmine hooaeg tuleb kaks sammu tagasi, noh. See ei tähenda, et nad, ma ei tea, kukuvad kokku või nii on ju, aga nagu nad ei suuda enam nende teiste. Vaata, jälle ma, sa hindad nagu hästi mängijate põhjust, ma hindan kuidagi seda vaimset, et nagu nüüd, Plus siis neil oli see, et see kuidagi, vaata, see foon oli nii lihtne, et annad tulid, vaata, keegi ei oota midagi, me ei taha, noh, eriti nagu, eriti pärast esimest ringi, vaata, vastased olid, vaata, Kalev, ja hiljem sa ei saagi, noh, sellest klišeest kuidagi, vastased ei saanud sellest klišeest ka välja minust, et see Kalevis see kuidagi suhtuti palju nõrgemalt ja nüüd mm-hmm. on Kalev nagu vastaste jaoks palju, nagu teistsugune vastane täiesti. Ja sellega ma olen nõus, et neil eelmine aasta oli nagu väga mugav mängida, et kui sa seal enam vähem kolm nädalat, kus said enne teada, et... Sul tegelikult ei ole mingit eesmärki, mitte ühtegi ilmselt kriitilist noolt ei oleks kunnaks välja langenud. Ja nii on kuidagi, sul on palju lihtsam nii areneda. Aga nüüd järsku tegelikult sa pead juba vaikimisi olema kahest viskonna sees, olge mausad. Keegi ei mõista, et nad nüüd järsku oleksid Harjust ja Vaprust taga. Juba lisapinge on ja.
Kuidas sa nüüd järsku kaotad mingitele tammekatele transide, kui sa neid tegelikult ju suutsid võita ennast? Jälle pinge on ju. Ma arvan, et ma ei tea. Ma ei, noh, need kindlasti ei lange välja, aga Kalevi puhul on see, et... Ma seda nii kindlasti võtmes küll ei julge öelda, et nad kindlasti välja ei lange. Mina ütlen, noh, no selles mõttes, jah, nad kuuluvad sinna tugevaks gruppi, kui ma panin need, aga lõpuks nagu midagi neid ikkagi päästab, mingi kvaliteet neil on. Aga mõtlen, vapruse juures mõtlen, mis need päästab, aga ei, no, samm edasi nad ei tee. Nad ei tee lihtsalt, see ei ole võimalik, et sa teed, no, et sa nagu on, põhimõtteliselt uuendad, nagu nii nagu nad uuendasid, sa ei tee samm edasi. No tegelikult on neil selles mõttes on lihtne samm edasi teha meeskonna taseme koha pealt, kuna seal ikkagi suur osa tuumikust on noor mängijad, noh, siis loomulikult, kui seal treeningprotsess nagu töötab, siis saab selle pealt samm edasi teha. No mille pealt saab kindlasti veel samm edasi teha, on see, et kui eelmine aasta neil tegelikult kõrliigale väärilist ärapahti ei olnud, siis see aasta pigem on. Et ma arvan, seal nagu taga võib selle tõttu nagu kindlust olla, mis nagu püsimeemise seisukohalt ja noh, võib-olla siis kõrgemate võistkondade näpistamise koha pealt on nagu hea eeldus. Mm-hmm. Et kui sul nagu kõik taga asjad korras on, siis on nagu võimalik ka midagi hakata edasi mõtlema. Aga lihtsalt jah, ma arvan selles mõttes, et mingit suurt sammu nad edasi ei tee, sellega ma olen nõus. Aga noh, see sõltub sellest, et kui hästi see treeningprotsess nagu tööle hakkab. No mitmedeks sa panid? No mina panin nad 9. lausum. Ah, ma panin 8. Et selles mõttes, et ma nagu väga positiivset toega ei näe. Aga mida ma tahan Kalevit, tahan kiita. Ma tahan Kalevit kiita ikkagi klubi nagu kogukonnajuhti ja töötajaid. Et tribüüni toimetusele ka ikkagi hooaja kaarte. Mis pole veel jõudnud, aga lubati, et jõuab. Mul ei ole põhjust kahelda, et see jõuab. Et tõesti, aga see ei tähenda, et me Kalevit ei tohi enam kritiseerida, see ei ole see. Vastupidi, me propageerimegi siin ainult. Ei, oot. See, kui midagi head tehakse, see ei tähenda, et seda sa pead maha vaikima, aga kui midagi halvasti tehakse, siis peab ikka välja tooma. Pole üldse nõus nii, et FC Floraga, kus mu vaja kart on. Okei, Kaleviks huvitav, et me Kalevist alustasime, aga Pärnu Vaprus järgmisena. Ütleme kohe ära, et mina arvan, et nad langavad välja. Tähendab, Vaprus, vaata venelast on selline väljend, et noh, alad, mille kokkuvõtt on see, et siit tõuseb ikka vette lõpuks, et Kalev ei lange, või see Vaprus ei lange välja, aga 10. ta jääb. Mitmes kord sa oleks siis Eesti jalgpalli ajaloos juba? Ma ei tea, aga tead, ma võiksin hullult analüüsida, miks ma arvan nii, ja ma võib-olla isegi leiaks mingi loogilise põhjuse, aga ma toon lihtsalt kaks asja välja. Esimene see Vaprus on Vaprus. Lihtsalt, võt, niimoodi see on, nimetangi. See on väga argumentatsioon. Võt, niimoodi nimetangi. Aga teine on see, et siin kõik superanalüütikud on öelnud, et tänu või Igor Prinsi faktori tõttu Vaprus suudab koha säilitada vastupidi. Igor Prinsi faktor on see, mis neid alla viib. No Igor Prinsi tugevus on alati läbi aega olnud see, et ta suudab sellest valmis olevast materjalist võtta väga hea tulemuse välja. Kui sul on vaja mängida edasi viia, kas siis... Kas see PJK eelmine hooaeg on ka midagi sellist? Ei, ma räägin selles mõttes, et kui sul on valmis olema materjal, sa suudad midagi välja võtta, kui sul seda materjali väga ei ole. Ja Vaprusel ei ole seda. Et noh, Igor Pinsi, me nägime Eesti U21 koondise peatreenerina. No okei, okay, U21 oli Kurhovski ka, olge mausud. Okei, see selleks, aga sa ütlesid 10. Ma olen originaalne ja ütlen 10. Aga seal on ma näen nagu selles mõttes nagu rohkem põhjuseid, miks nad 10. jäävad. Nii, oskad sa mingit häid. Ei, no ma näen ka, aga lihtsalt ma isegi viitsin nagu väga süvedel selle. Mida ma tegelikult ütlesin taha? Ma tegelikult väga loodan, et Pärnu saab lõpuks seda nii-öelda võidu elamust ja positiivset elamust ja saab nagu tunda ka ja Eesti jalgpall tegelikult nagu väga vajaks seda. Aga ma arvan selles mõttes, et see Pärnu poiste tuumik, mis on nagu Prinsil võib-olla kõige raskem ülesanne ovel, on see, et seal on nii jõhker kaotajate mentaliteet on juba sees. Eelmine aasta oli seda ka nagu nii hullult näha, et isegi kui mängiti hästi, no täiesti jälle võiduse punktides kirjas kinni, siis jälle mind 25 pluss ja jälle kuidekonnad ära selle. Et need Pärnu poisid seal villotad kõrre, et veensalud, need on ainult kaotanud. No. Et sellest nagu välja tulla on nagu väga keeruline, et okei, seal on toodud täiendusi nüüd, kes on nagu kõrgmat mängu ka mänginud. Aga noh, eelmine aasta ei saa moodi, toodi seal sinilaidid ja kased ja kauberid, et ei toon seal nagu mingit paramist. Ja... Et... Räägitakse vaata Vapruse puhul, et noh, nüüd no, täiendused tulid, noh, kuulge, võrreldes eelmise hooaega umbes täpselt samasugused täiendused. No, natuke enam paremad. On, kes? Ma ütlen kõik need Aalo ja Käus ja Kapper on selles mõttes
Ei, no okei, okay, kapper võib olla, aga olla käos sinilaid, kase, visk üht, no, kase sega teist. Oli, kase asemel oleks juhinud mina 10. Pärnu, kui keskkaitses mängida, et seal väga vahet ei oleks olnud. Aga no mis tegelikult, selles mõttes, et paberil see sats 11 ei näe üldse väga halb välja. Aga no mis edasi tuleb? Edasi tuleb teine liigane. No okei, okay, mitte teine liiga kõigil, aga osadel on see esiliiga, et seal nagu kui mingid mängid välja langevad, no siis on see taseme langus grupi siseselt on nagu väga jõhker. Ja no praegu tundub, et ei ole Florast ega Paidest ega kuskilt ole nagu Lainule ka mängeid võtta, et seda suppi natuke tumisemaks saada, et seetõttu ma nagu väga neid variante ei näe, et võib-olla suvel nagu olukorrad paranevad ja seetõttu jäävad püsima, aga hetkel alustavad ikka väga hõukse koosseisuga. Okei, noh, jah, ma olen selles mõttes nõus sinu Harju juht ka. No, sinu kord on nüüd avada. Jah, et kui ma olen siin juba 10. ja 9. koha nagu välja ilustanud, siis ma lähen nagu ambitsiooni peale välja ja panen nagu 28. Et no miks nagu... Ütleme nii, et ma küsin nii, miks sinu arvates Harju ei lange siis välja? Väga paljud panevad, et Harju langeb välja, miks sinu arvates ei lange? No ei, just võrreldes nagu tulles selle Pärnu ja ka tegelikult mingil määral Kalevi juurde, siis Harju nagu suurim erinevus neist konkurentidest on see, et nende grupi sisene tase ei lange väga sellest, kui mõni üksik põhimängija ära kukub. Seal on reaalselt enam-vähem 20 plus mängijad, on sarnasel tasemel. Loomulikult kellegi tase ei ole seal top 4-ga mängida võrdselt, aga seal ole niimoodi, et ühel päeval sa võid mängida Transiga kui võrdne võrdsega ja järgmisel päeval sa Tamekale kaotad 6-0 sellepärast, et sul on pool meeskonda on selline esiliga peale tase tegelikult. Seal kõik noor mängijad, on ka Eesti mõistes on head mängijad, toodud on, ma arvan, Premium liiga tasemele ka teistest klubidest korralik tasemel mängijad, mitte superstaare, aga korralik tasemel mängijad ja esimeste märkide järgi on ka välismängijad, kes ikkagi tulevad nagu tippklubid akadeemiatest, et noh, Eesti mõistes on see kvaliteedi märk, et meil kuskil Portosse saavad ainult Eesti nagu top-talendid, et sellised mängijad nagu jõuvad Eestisse on, selles mõttes on tore. Okei, okay. No, ma selles mõttes pean tunnistama ise, et ega ma Harjud esiliigas väga ei jälginud. Ma ei tea, kuidas nad mängisid seal, kas tõesti see, mida nende peatreeneris meie ühes episoodis rääkis, kas see on tõsi või mitte. Et selles valguses ma tõesti olen diletant. Küll aga jälle lähtun väga lihtsast põhimõttest. Kuna ma juba selgitsin, miks Vaprus langeb, sa selgitsid, miks Vaprus langeb. Ma ei saa enam öelda, et Harju langeb. Ma lihtsalt ei usu. Aga äkki langevad kaks võistkonda. Ja äkki. Ma räägin, miks üks kümnest teine on üheksas. Samuti ma ei usu, et Harju teeb nii suure, nii fantastilise alguse, et nad hüppavad kohe nii kõrgele. Okei, noh, võivad kaheksandaks tulla, noh, kõrgemaks kindlasti mitte. Et kedagi nad edastavad, neil on piisavad kvaliteet, kõige tähtsam see, et neil on piisavad kvaliteet ja et mitte jääda selleks punaseks laternaks ja kõigest kotti saada. Vot see on kõige tähtsam sõnum, ma arvan, üldse Harju puhul. Ma olen täiesti kindel selles. Ma näen selles klubis, sa rääkisest kaotajamentaliteedist, see on nagu see võitementaliteet suht hästi paika pandud teatud esiliiga mängudes, mida ma eriti jälginud, aga vaat, vähemalt selle põhjal, kuidas mäng kulgeb. Kas või see viimase vooru mäng, mis tegelikult midagi ei tähendanud, kus nad jäid vist 0-3 taha või 1-3 midagi sellist. Nad tulid tagasi, võitsid järgult, nende jaoks on vaata, tulemus võit on ka tähtis. Ja kui see sünergia jääb selles kollektiivis, ma usun, et Vaprus on ikka üle. Jaa, ei, lõpus nad võitsid eelmine aasta, ma arvan, seal on päris palju tähtsad punkte. No, aga mis on nagu veel? Seda ma muidugi mõõnun, et esiliigast tulla on nagu raske, et see tegelikult see eelmise aasta esiliiga tase, võrreldes ka selle perimuliga lõpuga, et see taseme vahe on tegelikult päris suur. Plus me ühel harjumängul käsime sinuga Viimsiga, et tegelikult nad ju Viimsed väga üle mängin. Jah, täpselt on ja, et ja noh, no seal oli midagi tore mäng. Ei, mäng oli tore. Aga mis on, ma arvan, Harjule veel väga suur positiivne külg selleks hooajaks, on koduväljaku eelis. Ja ma ei mõtle siis seda, ei pea seda silmas, et seal nagu mingi hea kogukond taga nagu publikunaal on, et seal mingi karukoobas tekib, vaid suvel ikkagi seal oma sital kunstmurul mängida, kui teised tiimid tulevad muru pealt ja otsalt selleks mänguks juba valmistu, siis seal ma arvan, et keset suve seal kunstil, kus nad ise on harjud mängima, on ma arvan päris hea variant punkte võtta. Okei, ma arvan, et see koobas võib ka hea olla. Ei, see kindlasti on ka, aga noh, ütleme, olgem ausalt, kogu austus, sest ma väga austan neid bändindusega tegevad inimesi, aga noh, Eestis tekitada siukest reaalset efekti nagu kuskil... No tõenäoliselt, jah, selles mõttes ma olen nõus, et no on võimalik, aga väga ei teki Eestis, selles mõttes ma nõus, aga kogukond on tore neil küll.
loodame, et äkki loodame ise ka jõuda sinna vähemalt korra ja kindlasti hooaja jooksul. No mina juba kindlasti rohkem, no, sellepärast, et seal oli kaks korda. Eelmine aasta ma käisin seal, see oli väga äge paab, oli toitlustus, oli super kõik. No siis nad peavad püsima jääma, no, kui see kõik toimib. Vot, siuke viimane grupp. Vaidleme edasi, lihtsalt. Jah. Grupp number 2 on siis Trans, Tammeka, kaasama Kuressaare siia või? No, põhimõtteliselt võib kaasata, selles mõttes, et võime muidugi jätta Kuressaare üksik. Jätame Kuressaare üksik, no, ütleme ette ära, et Kuressaare on viies koht ja siin peame 10 sekundit ära vedama ja sellest on kõik. Okei, okay, nii naljaks. Räägime Trans ja Tammeka. Tegelikult, ma ütlen ausalt arvamuse, tegelikult suht puhui, kumb neist on 7, kumb on 6. Nagu reaalselt tegelikult, Premium liiga mõttes on täiesti savi. See, ma mäletan, mingis viimases voorus Sokkerdet üritas hullutada seda, ma ei tea, intriigi luua seal oli mingi, et kas Trans või Tammeka jõud. Reaalselt on savi. Ma arvan, neil mängijatel on ka savi, kõigil on savi. Aga sellegi poolest, kuna no, me peame neist ikkagi midagi rääkima, on ju, ja ma kuidagi panin millest erinevalt. Ma panin Transi üles, sa vist panin Tammeka kuuendaks. Jah, minul on. Okay. Ma arvan, et reaalselt nad võivad vahetusi. Nad võivad mõnevad failida, nad võivad mõnevad, ei, Kuressaarest. Pigem mõnevad failida. No, aga ma ütlen selles mõttes, ma olen nagu nõustunuga, et mõlema võistkonna puhul on olukord väga lihtne. Kui hooaeg lõpuni mängitakse sellises koostuses, mis hetkel on, siis väljakukkumine ei ohusta, kõrgemale tõusmine ei tundu tõenäoline. Aga ma just ütlen jälle oma fantastilisest analüütilisest vaatenurkast, miks ma arvan, Tammeka on nõrgem. Minu arust Tammeka tegi suure sammu tagasi hooaeg, nagu koosseisuliselt. Mulle tundub, et Tammeka kaotas väga palju häid ajusid ja jalgu väljakul. Ja juurde ei tulnud nagu praktiselt kedagi. Need kolm-neli mängijat, mis nad juurde said, need ei too kvaliteeti juurde minu arust. Võiskon, noh, okei, okay, Marti Pähnal nagu selles mõttes saadi korda mingid asjad on ja nii, aga nagu mingid kvaliteetiivsed tõusu ei ole ju oodata. Me põhimõtteliselt ju teame, mida Tammekalt on oodata. Ja see ei ole nagu, noh, heal päeval nad võivad hästi mängida tippudega, aga noh, reaalselt on see, et ka halval päeval võivad põruda täiesti mingisuguse vapruse vastu. No me teame jah, et 2027 on Tammeka Eesti meistriks pretend tegemas. Aga ütlesid nii või? Mm-hmm. Et täitsa meistriks või? Meistriks. See tähendab seda vaata, et... Seda me teame, et aastal 2027 Tammeka ei ole. Ma võin kihla vedada ükskõik kellega, et aastal 2027... Aga vaata, see on sammult, on ju. Et selleks, et 2027 olla meister, tähendab see, et 2024-2025 peaks olema hiljemalt medalite peal juba. Ei, oota. 2023, 6. Nad olid 6, on ju, järgikud. 2023, 5, 2024, 4, 2025... Kolmas, 26 teine, 27 meister. No, lihtne. Plaan on paigas, ainult see aasta need ei Kuressaarest ei saa jagu. Aga see selleks. Ja minu arust nagu Transil on huvitav koosseis lihtsalt selle põhjal. Aga reaalselt tegelikult nad on nii, selles mõttes nad on nii võrreldamatud klubid, et nad opereerivad ju täiesti erinevalt, absoluutselt erinevalt, erinevatel põhimõtetel. Trans on siuke Kastor Vaiterite teema, vaata, et võtame need, kes tulevad iga hooaeg. Suur puhastus ja uus treener, uus visioon. Tammeka on nagu, noh, Tammeka on struktuursem, aga neil jah, nad ütlesid, et nad tahavad meistritiitlid, aga see ambitsioonitus ju paistab iga kord välja, iga mingi tegevuse käigus hooaja jooksulist paistab välja. Jah, ei, seda selge ma olen muidugi nõus, aga noh, miks mina Tammeka panin Transist ettepoole, jällegi, kui me võrdleme siin alg 11, siis ma arvan, Transi alg 11 on nagu väga-väga kõva. Vabalt top 4 materjal, et selles mõttes, kui nad alustavad selle võistkonnaga, siis juhtub nagu iga aasta. Võtavad siin Kaljult, Levaadialt, Paidelt, ilmselt ka Floralt mingi aeg punkte ära. Mõnest Transi puhul on jah see, et vaata see algus on see, mängivad üli ilust pallile sisse. Vaata see on neil see, pallile sisse. Me peaaegu võitsime ka pallile sisse ja siis tuleb mingi mentaalne breakdown, kus kaotakse mingi 3-4 mängu järjest üldse mingi suure skooriga ja siis on pekkis. No. Aga ma ütlen, see ei ole isegi mingi breakdown, see on see, et kui sul reaalselt seal satsist 3-4 mängijat on hetkel tolles mängus puudu, sul ongi kohe kõik perses. No. Ja Transil on täpselt juhtub see, et see nii palju mängijaid lahkus, palju vähem asjalike mängijad on juurde tulnud. Need, kes on tulnud juurde, on mängumehed, selles ma ei kahtlegi. Selles ma üldse ei kahtlegi, et on mängumehed, aga noh, kõik see Narva treeningtingimused, lühike pink, see suurendab seda ohtu veel, et mängijad saab vigastada. Et no, selles mõttes mul on raske nagu neile panna kõrgemat kohta kui see kuuest. Tänu sellele. Või see seitsmes. Sina panid seitsmes. Tähendab seitsmes, jah. Et, aga see kõik, mis sa ütlesid, on see, miks nad ei saa Kuressaarest mööda, aga Tammekas saavad ikka. Ma ei usu, ma arvan selles mõttes, et Tammeka on, nagu sa vist ütlesid ka süstemaatsioonis, ma ütlen, seal ikkagi
protsess toimib, et kas te võite ka tähele, et meie podcast muutus pikk ette ise ära, eks? Ei, selles mõttes ma tunnustan ametkat selles plaanis, et see on ikkagi üks meeskond, et sul algul märtsis tuleb mingi enam 2005-2006 poist tuleb sulle väljakule, keda keskmine Eesti jalgpalli sõber tegelikult enne hooaega ei teadnudki. Juulis vaatad juba, et vab see, no, normaalne mängumees aine. Et ametk on iga aastase ja neil tulevad ka jälle Eesti mõistlased normaalsed mängijad. Siis lähevad suht kuidagi odavalt ära. Tammekal on vaja, tegelikult, vaat see mulle meeldis, mis nad ütlesid, et Tammekal on vaja, et Tammekast, et see järgmine samm ei oleks Tallinn, vaid järgmine samm oleks välismaa. Kui nad selle kuidagi ära teevad, on ju, vaat siis nad on selles mängus sees. Ma võin kindlalt väita seda. No kui me alustasime seda projekti, siis meil oli üks esimese intervjuus oli Tiirikuga Tartus. Noh, siis ta rääkis seda sama juttu. No mis nüüd on muutunud? No muutunud ongi täpselt see, et selle aastaga on käblik on kohele vaadisse tõmmanud ja ei ole mitte midagi muutunud. Et seda, käib, protsess käib. Et selles mõttes need eesmärgid paperil on väga head, peavadki olema eesmärgid isegi suuremad, kui võibolla reaalne võimekus on. Aga noh, seda ambitsiooni tuleb ka mängijates edasi kanda, et inimesed usuksid selles, et nad teeksid, et mängijateks ise saame ikkagi selle sammu edasi. Et hetkel, kui sul oma süsteemist ka mängijad ei usu, lähevad kuradi 18 aastaselt, 17 aastaselt minema, no siis on keeruline. Eesti jalgpall vajab väga, väga tugevat Tartu võistkonda, väga tugevat. Nagu nii, et ta oleks kogu aeg medalimängus sees. Ja minu mõelest Tartu on reaalselt ainus linn, kus tegelikult finantsiliselt ei tohiks see küsimus olla, minu arust. See on minu, ma saan aru, et see elu on palju keerulisem tavapärast, on ju, aga seda ei ole praegu ja Tammek on see oeg 7. Ka, no. Ja, las arendavad oma süsteeme veel. Ja siis tooge maak Tammeka tagasi ja ja siis ta peaks koht. Viime Tartu medali mänguda. Okei, okay, no see on siuke, selles mõttes ta on kõige mitte intrigeerivam grupp minu jaoks, koos Kuressaarega. See on täpselt see keskmik, kes ilmselt, noh, ta on vajalik tuumik liigale, aga nagu, noh, ta on vist, muidugi see kõik, see on see täpselt see tuumik koos Kuressaarega jälle kellest üks võib minna eurosarja ja see võib väga palju muuta tegelikult. Eriti näiteks transi puhul, sealt tulevad mingid rahad, see võib midagi muuta. Noh, koosseisu mõttes, mis iganes. Aga transi tegelikult oleks midagi veel vaja, et noh, okei, meil ülemeku agem pole veel sulgunud, et meil siin mõni üksikpäev on nagu aega. Ja vist üks päev ongi ju. Üks päev on aega hetkel, jah, et trans hetkel vähemalt on ainult 5 legionäri palgand, et noh, et nad saaksid mingitki gruppi sisest taset toida, siis tegelikult nemad peaksid üle selle limiidi minema ja siis neid legionäri roteerima. Et seal Eesti mängijad on tegelikult neil ainult mängumii ongi enam 6-7 ja üle enda on juba noored. Plus tegelikult on neil see ka hetkel, et neil on see tuubeljõudus esiliga peesse. Eks nendel läheb ka mängukoormus suuremaks. Mm-hmm. Need noored, kes seal on esinduse piiri peal ja tuubli vahe peal, no nende, ma arvan, mängukoormus tuleb see aasta mingi metsik. Narvas on jah, alati puudu neist mängijatest. Mm-hmm. Suht tihti tuubel käib mingi 7-kesi mängimus, suht tihti. Aga ja kiidan, aga me kiitsime juba Tammekat sotsiaalmeediast. Tublid, väga hea. Tammekat ja Floorat ma kiidan sellest ka, et kaasatakse naiste tiimi väga hästi oma tegemistest. No jah, ütleme, levad ja kalju ei saa kasata. Mida pole, seda polevad. Ja, okei. Okay. Kuressaare. Ma arvan, et see on ma arvan, kõige ebaoriginaalsem ennustus see aasta üldse. Kuigi ma nagu veits flirtisin selle mõttega, et äkki Kure võiks tegelikult ikkagi langeda. Aga ma lihtsalt ei näinud transis ja Tammekas, vähemalt praegu ma ei näe eriti seda potentsiaali. Langeda hoopis niipidi või? Jah, ma ei usu, et nad tõusud. Selles mõttes, et nii palju, kui ma olen nagu lugenud erinevas kohtas, siis kui midagi nagu nende koha pealt võiks muutuda, siis pigem inimesed usuvad, et võiks just edasi panna. Ei unustagi ära, lõpeta ära. Ja seal on ka hea protsess seda. Seal on Kossus Oskar süsteemi tööle pannud, Looraga on koostöö, on väga hea, mängijad liiguvad. Seal on, ütleme nii, et selle projekti tuumik on koostöö Floraga. Aga kui suures tegelikult, seal on nagu väga tõsine probleem, mille pärast ma võibolla isegi näeksin varianti, miks Kuressaare viiendaks ei saa. Nii. Sa ei saa mängida hooaega ühe värapahiga, kes on Magnus Korofeld. See ei ole tasene. No suvel keegi ikka tuleb. No suvel tuleb jah, aga sul on vaja pool aastat mängida jalgpallina. Et selles mõttes, et mu number on olemas. Varu ära vasti tahate. Mis sa, okei, me pole tegelikult, me alati skipime Kuressaaret, aga nagu jättes kõrvale selle ilmselge värdeliku otseliini Floore Kuressaare vahel, mis sa muidu arvad nagu Kuressaare, nagu sportlikus mõttes? Ei, ma arvan, tegelikult on tublid, no. Tegelikult on tublid. Mängivad täpselt erinevalt nendest meil jalgpallifilosoofidest, kes üritavad mängida mingit ilusat jalgpalli, kui pole selleks nagu tasetega oskusi ega mängijadega, mitte midagi tegelikult ei ole. Siis Kuressaare sirjooneline võitluse peale, väga õige, no. Õiged mängijatüübid, ma arvan, Kosovski, no,
kes oleks tegelikult enne seda eelmist aastat uskunud, et Kuressaare... Et kus kord tuleb tagasi? Ma mõtlen nagu reaalselt mõtlesin, et see vend on maha kirjutatud, noh. Mis sa sellest Koskorist räägid, et kõige kama? Mitte Koskor, aga see Reinkord. Reinkord, jah. Et ma ütlen, et selles mõttes on... mul on nagu tegelikult selles mõttes Kuressaare nagu... Kui kõik see nagu jalgpalli väline või see platsi väline kõrvale, et mul tegelikult isenest Kuressaare meeldib, noh. Mm. Et seal on see viikingi värk ka veel juurde ja... No, ma saan aru, tänapäeva regionaalpoliitikas on raske seal baseeruda, see on kõik aru saadav, raske on kaasa elada, kindlasti need mängid ise ei ole süüdi selles, aga lihtsalt, ja see on ka nagu üheskülest piinlik, aga teiskus, mis sa teed, kui Kure mängudel mingid vennad lihtsalt võtavad mõned õled rohkem, siis karjuvad Flora Tuufel, see on nagu, ma seda korduvalt kuulnud. Kure fänid on, ma arvan, kõige ägedamad fänid üldse Eestis fänklubina, et need vennad... Ei, nemad ei karju seda. Karjuvad. Flora Tuufel või? Mõdugi. Ei, need olid vist mingid muud fänid, neutraalsed. Kuressaares ei ole neutraalsed fänn. Ma ei käinud Kuressaares, ma olin Tallinnas. Tallinnas mängud. Ei, jah, no selles mõttes, kui Suhovskit tuleb lihtsalt kiita, et tema teeb poeta. Aga selles mõttes, et kui mina nüüd vastaks... Plus see aasta tulid ju Levadiast mängijad ja ei olnud ainult Flora. Absoluut, ei, loomulikult, igalt poolt on tulnud. Nende Levadi mängijatega muidugi võib siin küsimusi õhku pasjata erinevate noormängijatega, et kus see lõpsihtpunkt neil on, et miks need olukorrad niimoodi on, aga noh, see selleks ei ole hetkel see koht. Siis mina tegelikult arvan, et Kuressaare võib isegi nagu sammu veel edasi teha, et ta on natukene, kas ta päris top neile kätte saab. Aga kui eelmine aasta vist äkki oli 15 punkti, lõpuks oli Kaljuga vahe, kui ma õigesti mõtlen, siis ma arvan, et see aasta on täitsa reaalne, et see tõmmatakse sõike, ma ei tea, 6-8 peale. Ei tule, ei tule. Tule 15 on miinimum. 15 ma ei mõtlen, see Kuressaare on väga okei satsa. See on väga okei satsa. Seal on jälle on see, mis on Kuressaare tegelikult nagu väga suur trump. On just nagu kõikide enda allpool tiimidega võib-olla välja arutada Harju. Väga sügav koosseis, no. Väga sügav koosseis selle kohta. Sul on seal ma ei tea, kuradi 6-7 keskkaitse, keda sa võid rahulikult väljakule panna, mitte midagi ei juhtu, midagi ei muutu, sul on ründajad seal, sul on, ma ei tea, kui sa saad endale, ma ei tea, Tõmo või Tuvo, see üks meega, sa paned vabalt siin tegelikult Tõmo võiks top 4 mängida, no okei, mitte küll võib-olla Floras ja võib-olla Levadis, aga... mitte Kaljus, võib-olla Paides ka mitte, aga okei. Enam vähem, et seal on hea koostis tegelikult. See, mis on see Lepik, mis sa arvad, tuleb comeback? Ma arvan, Lepikule sobib ka see Kusovski mänge, et kui ta terve püsib, siis ma arvan, et ta lööb ära vaid umbes sama palju kui Reikord. Paide võidab Kuressaaret? Tõenäoliselt ütleb, et ühe mängu võidab. No äkki ühe ikka kubistavad sellest ära. Eelmine aasta vist ei võitnud ühtegi või ühe võitsid või? Vist ei võitnud? No, seal Petsefis iga kord arutavad seal näppade peale, et kes mitu punkti sai. Vist oligi, oota, Paide sai lõpuks... 4 punkti vist või 5 punkti? Või 3, nad ühe kaotsid. No siis ongi, vist ühe kaotsid ja kaks viiki. Okei, vaid pole. Ärme lasku sinna. Ühesõnaga, Kure viies on meie ennustus. Kure viies on ennustus. Sina oled natuke optimistlikum. Sina oled, nad pigem lähevad sinna lähemale. Ma ütlen, et... Kui normaalse väravai saavad, sellepärast, et hetkel väravat on ikkagi jalgpallis oluline positsioon ja Karfeldil ei ole väga palju minu arvates neid eeldusi olla tipperavat. Ja no samas ühest küljest Karofeldiks, aga reaalselt, noh, jumala ütku mingi vigastus või nii, kes see Sermin on seal? No Roland Kütt on seal veel pingilt, Klerin Tanne mees on tulemas. Okay. Et, no ma ei tea, võibolla kedagi veel viimaste päevadele sebivad kuskilt, aga noh, ütleme, kui võis eeldada, et saadetakse Florast ära vaht, siis praegu... Aga Flora jätab üldse kolm ära vaht endal? No Lapa on hetkel vigastatud. Ah, seda küll, no siis ei saa. Vot see võib olla, vot see ongi see mis ära, rikkus kõik ära. Aga vaata, sul kõik kaardid on pandud selle peale, et saad Florast mingite positsioonidele mängida ja seal tegelikult teised klubid ka tunnevad muret, et nii mõnigi keskaitse oleks tegelikult läinud laenule, noh, ma ei tea, kas Lipp või võib-olla Kolobov või Tõuges või kes iganes oleks laenule läinud, aga kuna nii suure vigastuste kriis on hetkel Floral, pole kedagi saatana, et seal nii mõnigi meeskond hetkel on väga mures sellepärast, mis Floras toimub. Ja Flora arstlik osakond peaks hakkama ennast kokku võtma, Premium liiga vajab mängijaid. No tegelikult mitte ainult Flora, siin see aasta tegelikult on päris huvitav olnud see, et nii Floras, Kaljus kui Paides on olnud nagu metsikud, erinevad vigastused, haiguste, mingid puhangud. Ma arvan, nendes meeskondes pole mitte ükski saanud mängida oma pre-seasonid tegelikult sellises koostuses, kellega ta tahaks mängida. Kogu aeg on 3, 4, 5 kuni 8 mängijat puudu, et ma ei tea, mis see nagu põhjus on. Põhjus on see, et teil pole Hispaania treener.
noh , ütleme jah , kui me Levadiat vaatame , siis Levadia Türgi laagris nagu ei olnud näha mingeid erinevaid probleeme , et aga nüüd me vist juba arutamegi järgmist gruppi , nagu ma aru saan , see no, ma arvan , see kõige intrigeerivam grupp üldse see aasta on ju Levadia , Paide , Kalju . Et noh , Levadia , sa hakkasid , et nagu oli jälgida Levadia Türgi laagrist , palju sa jälgisid neid üldse ? Jälgisin mingit äkki kahte mängu kavatsed või ? Jaa. Kahte mängu äkki jälgisin või ? Mingit Ukraina esiliiga tiimid olid seal . Kahte vist vaatasin jah . ei , selles mõttes huvitav oli jälgida , noh . no Levadia olukord on kuidas nad mängima hakkavad siis ? Said sa aru või ? No seal on erinevaid variante , seal ma isegi näiteks mingi mäng , mis ma vaatasin , seal prooviti , Peetsonit prooviti näiteks kes poolikus veel , et seal vaadatakse erinevaid variante , no seal on tegelikult väga suur probleem on see , et keda äärekaitsesse panna , noh . et seal tegelikult ilmselt tuleks mängida wingback idega , aga seal uus treener on enamus mänge , mida mina jälginud olen , on ikkagi mänginud nagu neljasega taga . Seal ühel pool on Schöning Larsen , on ju , teisel pool on seal Edgar Turr või siis Ukraina ääreründaja olnud , et ja no rohkem mängijaid tegelikult ei olegi , et minu arust Levadia kaitse on nii suur küsimärk lihtsalt . no keskkaitse ei ole enam no. , aga noh , seal on ei , ikka keskkaitse , noh , seal ei ole ju , selles mõttes seal ei ole veel ju tõestatud keskkaitsed , noh . jätame Peetsoni selles mõttes välja , kõik ülejäänud , noh , ei ole ju . no ma ütlen , ma julgen ikkagi öelda , see vend , kes MLS-is tuleb , see on nii palju , kui mina olen nälginud ja CV kõik aga kas ta on ennast Eesti liigas tõestanud ? ma vaatasin jah , meil siin arvatakse , et vahet pole , et mängija võib tulla Ungari kõrgligast ka , aga kui ta ei ole ikkagi siin Eesti liigas veel ennast näinud , on ju , siis vaatame siin nädalavahetusel . pigem kas tuleb Kaos , kes on Eesti liigas tõestanud . ei , ma seda ei arva , ma lihtsalt ütlen , et tegelikult minu jaoks on ikkagi Levadia suur , noh , suht suur küsimärk . jah , tegelikult mul jäigi jutt poole selles mõttes , et loomulikult Levadia seis on nagu jõhkralt palju parem , kui võis eeldada , et neil hooajaks on . meeskond on , ma arvan , kui need äärekaitsjad vahelt välja jätta , siis on hästi komplekteeritud . aga mis on nagu selles mõttes on , ma arvan , ikkagi mul see ikka , no ma ei tea , mingi komplekteerimise versus protsessi ja see jutt mulle nagu väga ei meeldi , et meeskond on mingi , on harjunud võitma ja mida iganes , et siis on nagu lihtne mängida , on ju  aga tegelikult nii palju , kui mina seda Levadiat jälgisin , tegelikult no ei toiminud see , ütleme , mäng , et sidusust ei olnud , noh , et mõni sorga on puudu sealt alumise pooliku koha pealt , et kes või see mitte alumise , vaid alumise ründaja koha pealt , et see uus Brasiilia ründaja , see on , ta , keegi suudab talle pallid kasti viia , see on supermees , noh , ta lahendab väga kõrge protsendiga ära ja ta on nagu selles väga osav , aga no ta ei ole niisugune mängija , kes seoks seda mängu , et kui Levadia nagu tugevates mängudes seda palli üles ei saa , siis ega seda ründemängu ei ole ka , et ma arvan , see on nagu väga suur võtmesõna , et ja noh , Begrasvili lahkus , et ma ei tea , kuidas see mõjutab , ma isegi võib-olla arvan , et see Levadial on selles mõttes on positiivne , et ma arvan , et see oli jumala hea lahkumine , ma arvan , et see oli nii win-win kõigile lahkumine Sakale , sest et noh , raha esiteks , teiseks ma arvan , ta pidigi sealt ära minema ise ka , noh , mingisugune vahelduseni Levadiale , sest et esiteks nad muutusid liiga sõltuvaks temast , see absolut, kuidagi ei saa teda nagu ju pingile jätta , kind of , aga ta enam või noh , mis enam , ta ei olegi nagu suurte mängude või nagu asi ei ole suurtes mängudes , ta tehakse relvituks nii kergelt nagu tugevate vastaste poolt , et tegelikult noh , kas või juba seda statistikat on kõik juba öelnud ka , et ega ta seal top nelja vastu ei teinud mitte midagi . ja no väiksemate vastu , et keegi otsustaks , no ma usun , et saadakse ka ilma temata reaalselt hakkama , et see , et räägitakse küll , et ta otsustas seda , aga lihtsalt kõik oligi ta peale üles ehitatud , pidigi otsustama selle , et noh , ma arvan , et see nagu vabastab selles mõttes selle kollektiivi nii-öelda mängu sees . jah , siin ma olen nõus sinuga , et need alumised satsid tuleb nagunii ära murda , et vahet ei ole , kas hakkab või mitte hakata , hakkaga , aga mis ma tahtsin veel öelda ? Et sa hakata ei ole , et kes see palli sinna toob , ründajale ? jaa , no põhimõtteliselt see on nagu selles mõttes , et Endi väljal on nüüd on reaalne koht , et kus on vaja tegusid teha , et kui algul võis tunduda , et äkki ta tuleb sinna Levadiasse jälle istuma , on ju , siis hetkel on see koht , kus nüüd on vaja hakata mängima ja näidata , et see üks Paide hooaeg ei olnud juhus . põhimõtteliselt tal on ju nagu seda potentsiaali on olemas iseenesest , ta tegelikult ju sobiks päris hästi sinna number 10 peale , muidugi viimased hooajad , isegi see Tammeka asi , ma saan aru , et noh , kui ta mängis hästi , siis ta mängis hästi , aga ikkagi see oli nagu noh , Tammeka tasemelt hästi , et Levadia tasemelt hästi , tal väga palju mänge eelmine aasta küll ei olnud . Nõus jälle , et see on , selles mõttes on , ma arvan , raske koht Levadia jaoks . ei , ongi ja tegelikult kogu see kolmik , kui me ennustasime neid kohti , on ju , ma arvan , et mul ei ole eriti Levadia puhul ma veel ütlen seda , et
segame siia Levada faktori, emotsioonid, Curro Torreski, sest me ei tea veel, kas ta saab midagi aru sellest protsessidest, mitte on ju. Kogu see kompott segatuna, see tundub nii kahtlada täitsa pekkis. No. See tundub nagu Vene rulett, kas nad võivad hakata niimoodi minema, et see ise ka usu on ju. Aga võib ka täitsa pekki minna. No. Ma kardan, et ei hakka ja see põhjus tegelikult on just selles, et see, mitte et nende uuesetses mängude tulemustest nagu tasuks väga palju välja lugeda. Aga Levadia on nii emotsionaalne meeskond, et see on koht, kus tasub välja lugeda ja seal nagu reaalselt ei tulnud seda positiivset emotsiooni. Et kui seal midagi uue algul veel ka natuke mässu läheb, seal hakkab väga kiirelt see asja keema jälle. Millal sa panid meie ennustused, millal Curro Torres valandakse? No ma panin, et see viimane tsükkel seal. Septembris. Septembris vist, ma panin suvel juba, et pärast eurokarikat. Ma usun, see eurokarikat, see on, vaata, see on see lakmuse paper jälle Levadajaks. Aha, selge, nägemist. Isenesest sinu sellel loogikal on kindlasti alust. Aga minu september oli see, vaata, et septembris on hiljemasse kõik, et meistriks ei tulevasse. Ja, no siis, jah, võtame, toome uue, vaatame, Kalinitšenko tagasi. Aga te kõik naerate, aga vaatamata kõigele ma panin Levadia teiseks ennustuses. Ei, loomulikult. No. Sest minu jaoks on see kolmik täiesti nagu, no see on rulett ja praegu on tõesti no raske on selgitada. Minu arust tegelikult Levadial on koosses ju jälle välja arvatud kaitse minu jaoks. Aga koosses on tegelikult päris mõnusalt sügav ja tegelikult mitmekesine ja päris korraliku klassi on seal koosseisus. Ma selle väitsi jutuga ei üldse nõus. Ma näen seal igalt tegelikult nagu keskväljal kõige suurem probleeme, et just see pall üles viia. Et mul näiteks fantasy juurde tuleb pole küsimustki. Mul on Valner on kindlasti veidi väravad seal mul, keda ma valin. See fantasy, mis pole ikka veel üleval. Levadia hakkab siin väga kõvasti nulli mänge tegema. Et, arvad või? Kindlasti. Okei, ma just mõtlesin, et Valner ette võtlen. Aga noh, sina pigem fantasy's kõva kui mina, siin ma ei vaidla. Ja. Mitte nagu ennustuses. Ma soovitan korvpallis. Okei, see selleks. Oota, aga ma mainistan ka oma koha ära siis. Või sa tahtsid midagi öelda veel? Ei, ma ei tahtnudki. No selles mõttes on muidugi, ma pean sul nagu teise kohaga nõus olema, et kui eelmine aasta oli nagu Levadial olukord täiesti katastroofiline, ikka teise tähine, siis kui palju saaks nagu olukord halvemaks minna, et allapoole langeda. Aga mul on lihtsalt see probleem, et nagu minu arust Paide ja Kalju ei tule järgi. Vot see on mul see nagu... No. Aga mina panin Levadia see aasta kolmandale kohale, et mul on siin aastaga on väga palju need ennustused muutunud. Et ma mõletan, et eelmine aasta ma panin siin kindel esimene. Ma vaatan, kuidas sa ütlesid, et Levadia saab ainult ise selle tiitli maha mängida, see lause mul. Ja ma olen nii palju eksinud, kui selle Levadia eelmise aasta ennustusega, ma arvan, ma kogu Eesti jalgpalli vaatamisel midagi... Ma ei mäletagi, et oleks nagu nii pässa läinud see analüüs, et... Et siis ma seasta panen kolmandaks ja suure tänasega tuleb meistriks. Aga räägi siis võistkonnast, kes neist sinu arvates üleval poolvad ja teine. Mm-hmm. No, et kui ma mõtsin selle oma ennustusi, ma nagu väga ammu välja. Ja nüüd, kui ma olen neid teiste inimeste ennustusi ka lugenud... No need on see ongi viga, vaata, sa hakkab mõjutama. No? Ei, selles mõttes mul on ikkagi see sama ennustus, mis mul on juba ammu siin peas keerelnud. Juba novembrist. Siis ma olin natuke üllatunud. Et ma mõtsin, et see on mingi minu fanboy ennustus. Et Kalju tuleb õbedale, aga et see oli nagu huvitav, et ka väga palju nagu teisi inimesi on ka nagu positiivselt üllatunud olnud selles Kalju tegutsemise hetkel. Et ma arvan, et... Kas ongi põhjas on see, et sälitati tuumik või? Et toodi esiteks sälitati see, mis on ja ei kaotatud, see juba hea. Ne? Siis toodi veits tugevam, no nagu täiendati ridu, et eelmast oli ala tamm üksi ründes. No ikka korralikult saab nagu natuke orteerida vahetada. Ikka korralikult täiendati. Aga teil pole ikka äärel mängijaid ju? Ei, pole oluline. See pole see ei ole Kaido Koppeli mängija läbi äärt. Kui Kalju see aasta medalil tuleb, siis ainult treeneritel tuleb otsuvaatane. Materjal, ma ütlen, on loodud väga okei. Mängid on selles mõttes positiivsed. OEN periood on olnud kohutav. See on alati väga hea märk Kalju puhul. Mäletan, üks aasta oli siis, kui see NATO ja Odi Laega olid. Too aastana, see kordi OEN periood, see oli fantastiline ajal. Mul kunagi näinud Kaljut nii head jalgpalli mängas. Palju saad aru, panime RFS-i, panime niimoodi kotti, et RFS-i saab pilkutades üle poole. Ja noh, taseme vahed olid ka tolle hetkel. Et tolle hetkel oli see RFS-il oli see Leidu treener, vaata, see Tambrauskas vist treener, kes on nüüd igal pool. Vaata, ja ta on Ludogoritsis töötanud Haidukis, praegu ta on vist Kreekas kuskil. Kusjuures see on ka jälle hea näide vaata Eesti treeneritele,
et ei saa kuskile minna, et mis mõttes see mingi Leedu kuradi treeneri CV või siis nagu taust parem on aine. Ongi ta alustas, ongi ta läks oleks Läti, Lätist edasi, no ongi ei häbenud minna Horvaatia mingi 10. Klubisse ja nii edasi. Muidugi tema puhul on see probleem, et ta kuidagi ei püsi liiga kaua, aga võimest kohati on see, et teda vallandati, tal pakuti nagu parem koht. Täpselt, et no selles mõttes, kui sa saad pärast Luda Gorecit, saad Aiduki või oli see vastupidi, siis no see on ju puhas kvaliteedi näitaja. Aga tulles selle tagasi, et lükkasime RFS-i seal nagu nii jõhkalt, et no reaalselt see treener ütles ka, et no see Kalju oli teiselt tasemel meeskond üldse. Teiselt planeedilt. No. Ei, reaalselt nii oligi, nii reaalselt oligi, ma olin ka. Ajastasid vormi pre-seasoniks. Ja saad aru, siis oli esine mäng Narvas, Faamas. Kõik oli kadunud, kõik oli kadunud, mitte midagi ei olnud. Kes ta siis treener oli? Kristal oli treener ka aastal. Mitte midagi on talles ja no, see õppeski sinult. Ma arvan, et teie suur probleem see aasta ongi teie treener. Ma arvan, et Kaido Koppel ei pea välja. Võimalik ja võimalik, et mitte, et see oli väga hästi öeldud. Kas jah või ei. It can be, it can be. Aga ma arvan, selles mõttes, et mulle endale nagu väga meeldib, et ma olen ka pigem ikkagi selline fan, kes on nagu pigem kriitilisem, vaata, kui asjad nagu ei suju. Et ja hetkel on ka nagu väga palju asju, mis ei suju, me ei suuda väravaid lüüa. KTM on vähe, eriti no, suvelises mõttes saab väga põnev olema Kaljut nagu vaadata, et on nagu välja öeldud, et see tamma tahetakse välismaale viia, siis kui me peaksime olema tiitlimängus, no siis olge mausud, tegelikult ei saa selle sama kuradi KTM-i statuse pärast seda välja viia, et siis jääb neid KTM-i statusega mängida. Kas ta läkab fantasist Perki panema? Kuidas no minu osa huvitaks kindlasti hetkel, et mulle tundub, et Perki alustab jahu aega jälle selle kuulse reeglitõttu. Fantastika. Et, ma arvan, et ei vea treenerist taab teile liiga vähe tausta jõuda. No, kuule, meil on niiski Soome väravahti treener juba. Ei, no, teil muidugi. Ja mis on jälle? Kaheksa legionäri. Korralik sisemine konkurents, 3 tükki iga voor väljas. Mida 2 tükki on iga voor väljas. Meil on ründajad. Eelmine aasta oli Tamme ei olnud, ei saanudki jalgpalli mängida. Reaalselt konkurents. No, need Hollandi esiliiga legionärid, no super. No. Aga miks te siis Floraga ei saa võidada? Tead, ütleme niimoodi, et üks asja on ikkagi riik riigis, on ju. Seda murda. Jah, selle vastu ei saa, okei. Aga üks asja veel, mis on teil Kalju, vaata, ma mainisin Levadia juures, aga Kuna Tefa tõmbab ikka mingi mõnusa kaardi hooaja sees välja, mis võib mõjutada teie klubi. Mingi geniaalne müük, mingi geniaalne lükke, mingi geniaalne PR käik. No kahtlemata võib ka näid ette tulla. Mõni võib skandaaliks nimetada nendesse. Ma arvan, tegelikult see sportliku poole pealt on nagu kõige olulisem on ikkagi see, mis ei sõltu meist. Karika tulemused. See võib ka mõjutada. See hakkab seda foon. Näiteks no, eelmine aasta oli ka... See võib vaimselt ka murda võiskanda, olge mausalt. No, praegu... Eelmine aasta murdis on. Praegu olge mausalt see... Noh, ma tean, et see võimalus on, et ei saa sinna, aga reaalselt tegelikult ju mängijad nagu... Noh, ma usun, et nad mõtlevad ja staab mõtleb, et me saame ikkagi Euroopasse. No, ikka, ja kui see pauk tuleb ala aprilli keskel, Flora ja Paide saavad lutti, no, et siis on ikka suur pauk. See võib varajane pauk olla, see võib näiteks karika finaalis ka tulla. No. Ei, muidugi, jah. Nii see on. Et see mõjutab nagu väga palju. Vot. Ja sina panid Kalju siis teiseks meil. Jah, ma ei lase sul rohkem, aitab küll. Oota, ma tahan ühte asja öelda, et kõik näete mind seal maikuus. Flora mängib kellegagi seal karikat. Flora trans, siis on... Maarja või Flo, koos Flora fännidega viimse sektoriga. Paneme püro seal. Ja, ma panin, vaata, mul oli vist kõige suurem dilema üldse Kalju või Paide, sest Levadia ma kuidagi otsustan enda jaoks teiseks. Siis ma ainikegi Kalju üles, sest et Karel Vooleid on treener. No. Kui Kaido Koppel ei saa hakkama, et teiseks tõustes Karel Vooleid. Karel Vooleid on hea karika mängudes. Fantastiline treener, noh, näiteks superkarika ajal jälle, poole ajal mingid muudatused, kuigi kus juures nad ei suutnud neid alguses teha, mulle ikkagi tundub, et Flora kaotas selle mängu ise. Ma ei tea, see, kui oleks mingi muutus olnud, see oleks kohe toimunud, aga seda ei toimunud esimesed 15 minutit, mäetad veel see, no mängi ei toimunud, okei, ta tegi vahetused, need toimisid. No kuule, sa ju tead, mis mängijad sul on, no kogu austuses selle vidase vastu, no. See on tegelikult nagu siuke hea hoiatav näide, ma arvan, varakult välismaale minekust võib-olla valesse keskkond ja kui asjad ei õnnestu. Vidas oli siin väga lubav noor mängija. Tagasi tuli, no see on täiesti, no see on nüüd null jalgpallur hetkel.
et see üks liigutus seal ikka eriti naljakas. No kurat, ei saanud isegi eelmine aasta esiliigas hakkama, noh, rääkimata, et kuskil Flora vastu, et seal imestati, et Marko Lipp tegi parem kaitses hea partii, no kurat, no seal... Ja tegelikult olgem ausad, kui Marko Lipp on äärel mängides terav, siis kallid inimesed, mul on halb uudis, et teie vasakule äärele on, et see ei ole hea. Et jah, noh, okei, Flora kaats, aga noh, selles mõttes ikkagi tasub jälle Kareli kiita, sest see ei ole esiteks esimene kord ja eurokarikatest ta ju selles mõttes ka tõestas seda, on ju. No fakt on fakt, et karikamängudus on tal läinud hästi. Aga ta liigas pikas perspektiivis ta nagu ei suuda, noh. Aga mina ütlen, alati on mingi X punkti juures olnud selles, et karikamängudel. Ma ikkagi tahaks nagu tulla selle personaal küsimus. Minul ei ole ka sellesse Paide jätkusuutlikus usku, nii. Oota, mida sa mõtled Paide jätkusuutlikus? Kas sa mõtled hooaja vältelist? Hooaja vältel, jah. Seda ka. Aga ma tahaks ikkagi tulla nende erinevate karika edude peale. Nii, esimene edu, karika finaali võit. Ei, esimene edu oli tegelikult karika poolfinaal Floraga. Jah, okei. See oli tubli saavutus. Siin ma ei ütle mitte midagi. No, penaltitega saavutus. Kuigi kehv muru on juhuslikus osakaal suur. Okei, siin ma ei võta... Mulle meeldib, kui see läheb nii. Siin ma võta karelt midagi ära. Karika poolfinaal Flora alistamine, tuhe tulemus. Nii, finaal. No kurast, sa mängid meeskonnaga, kes mängib ilma ründajata. Ja lisaajal sa kuidagi kangutad, mitte ühtegi võimalust ei loobu, noh, mingi null mäng. Kes ei oskaks siis eurokarikad mängida, sul on Ragnar Klaavan on taga, sul on pingilt tuua kiired Afrika ründed, selleks ei pea olema mingi proletsensiga treener, et seal edu saavutada. Tegelikult see, minu arvast, kogu see edu taandub lõpuks sellele, et Pilisi mängule, kus nad 3-2 võitsid. Jah, aga ma räägin, seal oligi see, et oli keskaitse töötas kiired Afrika mängida. Ja kohe, kui oli ju Klaavanit ei olnud kaitses liiga ajal, Afrika mängijad olid seal mingi aeg läinud ja oli ju täielik pardakki. Siis kadus treeneri meisterlikkus ära või? Ei olnud, seal lihtsalt oli mängija profiilidele, et loomulikult sa pead õige hetkel need mängid sisse tuoma, aga selleks, et väsinud kaitsjate vastu mingi kiire mängija kambes sisse tuua, no selleks saab ju 15-aastane laps ka aru, kes on natuke 3 aastat jalgpalli mängija. Football manageri mängija. Ja nüüd see karika, superkarika finaal Flora vastu, no. Ei, loomulikult, see on üli kõva, et välja tulid, aga Floral ju põhimõtteliselt terve keskaitseliin või see kogu kaitseliin on vigastatud. No ikka Kallaste ja Kuusk olid selles mõttes. No ütleme, Kuusk on hetkel, ma ei ole nii õnnetud, Kuuske kamar on näinud, et see võistkonna liider Kuusk ja see Kuusk, kes hetkel oli, et see ikkagi võtab hetkel natuke aega. Noh, ma ei tea, ma... Tiitel on tiitel, selles mõttes on tubli saavutus. Ei, see on hea, võistkonnas on nii palju sisu, et nad näitsid, et nad ei anda alla selle eest. Ma kiidan Paidet absoluutselt, aga lihtsalt pikas perspektiivis Paidesse mina ei usu. Ja teiseks on see, et kes need, kordi... Jäämegi Robi Saarma väravate peal lootma, et halloo, keegi võiks ka väravaid lüüa või kuidas teile see võistkonna mäng üles ehitada? Ja ma saan aru, et mingi juhuslikus selles näites on ka, aga tegelikult midagi ta ju ka näitab, et kõik ettevalmistusmängud plus superkarikas, sul ei löö mitte keegi teine peale Robi Saarmana. No see näitab, et Saarma on väga hea, mis on kindlasti... Mis on hea Eesti jalgpallile. See on isenest hea uudis, aga no Paide seisukoolt on see muidugi väga suur murekoht, et kes sellel murekohane ei näe, see valetamise endale, et kui seal... Jällegi, ma toon selle kalju paralleeli, et kui sul see üks mängi ära kaob, no sul võib see väga kiirelt kokku kõivada, et noh, loomulikult see Komi ja Saag ja vist tulevad Kambest ka mingid vennad veel juurde, et... Ei, kui... Saag pole enam mingi top 4 mängi ja ei, ma nõus. Ta ei olnud isegi eelmine aasta, no ma ei tea, see on nagu nalja number vaadata seda üldse. Sellega nõus. No ütleme, ründajana ta jah ei ole. Muudes elementi, noh, ära vaja. Sidudus mängi. Ei, no... Saarma finishing on ikka fantastiline, lihtsalt see, kuidas ta lihtsalt nurka paneb neid palle, täitsa peki. See on super, uskumatu. See viimane sekundiga nii rahulikult lihtsalt. Kiidan meie Instagrami jälgijat. Midagi veel Paidest, sest ma panin neljandaks, sa panid ka neljandaks. Ma panin ka neljandaks, jah. Ma räägin. Rohkem vist ei olegi midagi lisada. Ma lihtsalt, selles mõttes me Paidest oleme nii palju rääkinud, et jällegi kui vaadata üldist suurt pilti, tore, et neil on oma visioon, et nad toimetavad, aga hetkel nad ei ole väga valmis neid järgmisi samme tegema. Lihtsalt ma ei ütle, et nad väga palju alla oleks läinud. Lihtsalt minu arust Kalju teeb selle sammu veidi edasi, et neist üle edasi minna. Ot, see on minust minu arvus. Mängijate koha pealt ei ole alla läinud, aga või noh, tegelikult natuke on ka ikkagi selles mõttes, et see on, noh, hetkel on muidugi palju vigassi ka. Aga Karelil on tegelikult ju nüüd liiga vajamõistlasel, ma arvan, ka väga kõva tõestamiskoht, et kaua sa seda meeskonda sätid siis, noh. Ei, no tal on antud 3 hooaega. No jah, et... No täpselt, siis ongi 3. hooaeg. Heas töö keskkonnas on ta siin. Järgmine hooaeg vaatama, Paidet. Okei, ma arvan, et meie
episoodi viimane peatükk, miks Flora tuleb meistriks. Mario, kolm kiiret põhjust. Stoit Järvel ütles niimoodi. Aga... Teine. Sellepärast, et Flora... Ei, no paljud ütlevad, et Anti Ott Järvel. Oleks sa siis Anti Ott Järvel? Jaa, ei, loomulikult. Me ütleme ka sinuga seda sama. Kõik ütlevad. Ma loodan, et ma eksin siin. Aga... Ei, ma loodan ka neutraalselt. No, Flora võidab sellepärast, et neil on kõige parem süsteem, kõige paremini kokku mängid süsteem, Eesti kõige paremad mängijad, Eesti kõige paremad taustajõud, Eesti kõige professionaalse mälpil tubi. Kõige suurem eelarve? Eelarve oleks selles mõttes, et... No aga tegelikult, kas see superkarika mängi on räigeks ohukohaks sinna? Samas esimene poole oli nagu nii, et nagu lapsed mängiksid täiskasvanutega. No. Ma ei näe, seal mingit ohukohta, seal Flora klapib selle kaitseliini paar nädalaga kokku. Et, ma räägin, seal oli nii eksperimentaal koostis seal Floral. Seal... No aga neil ei olegi väga muud panna alguses. Jaa, ei, ma olen nõus, et siin... Sest, et tuletame meelde. 8. märtsil, nädala siseses voorus, 8. märtsil kohtuvad Kalju ja Flora vahel. Ilma ennustusest -6, -7, mis iganes. Ja see on juba ju koht, kus Flora võib punktega, võib kaotada selle mängu lause. No igas mängus võib punkti kaotada. Floral on viimastel hooaegidel olnud see eelis või see luksus, et neil on hooaja alguses päris hästi läinud. Ja kui sa lähed hooaja alguses hästi ja kindlad, tulete eelmist hooaegid, ma ei tea, need eelmised meistri hooaegid on, ja, siis tegelikult see enesekindlus kasvab aja jooksul, kui sa saad. Nüüd, ma ei tea, iga, eriti kui on palju vigastusi, siuke eksperimentaal koosis, eriti kaitselinnis on noored ja nii, väiksed, ma ei tea, eksimused, astumised, alistumised võivad tegelikult päris selles mõttes Kalju jaoks on see ülitähtis mäng. Ja ma arvan, et väga paljud usun, et Levadia ja Paide on ka seal Kalju poolt pigem, ma arvan, vähemalt hooaja alguses, kui nad tahavad tiitlimängus olla. No, ma arvan, et Kalju see Levadia ja Paide on viigi poolt, see on alati kõige mõistlikum. Ah, see on viik on igavne. Mõned viskond kaotavad kaks punkti. Nii et sa ei usu, et Flora võib mõjuta. Mäletad, eelmine aasta on veits pärast seda euroasja, neil oli paar mängu siukest, ei saanud ennast väga käima. No. Aga muidugi vastased olid nii nõrgad, et seal polnud... Ei, loomulikult seal no, jalgpall ei ole nii, nii must ja valge, et kõik asjad ei pruugi niimoodi minna nagu paperil on. Aga ma räägin selles mõttes, et pikas panis, loomulikult seal ka 8. märtsil, seal võib-olla Flora panem või see Kalju panem oma pikad kolged ette, seal noorte kaitsjate vastu saadetakse ülemeem saavutada ja võetakse mäng kotti. Kalju võiks kolme pika ründajaga no, minna, see oleks taktikata. Järg paneb tagant krossile, siis läheb minna. Keskpoolikus jätame supooti näid seal edasi tagasi pead liigutama. Et, aga no, pikas plaanis on ikkagi raske näha, et kes suudaks seda nii pikka vahe, et see eelmise aasta Flora ülemvõim oli lihtsalt no, nii suur, et... No ma arvan, et ta oli natuke liiga suur, et punkti mõttes ta on tegelikult nii suur, aga no selles mõttes see viskon enesekindlus on tõesti imetlusväärne. Ma siin küll provotseerin, aga ega ma tegelikult ka ei leia väga põhjuse, miks Flora ei võiks meister olla. Tõesti, kollektiiv on juba pikalt koos, kokku mänginud, süsteem on paigas, kõik tunnevad üksteist, ei pea nagu hakkama nullist midagi ehitama. Kui vaja, kui keegi Kuressaares hästi mängima saab, suvel saab tuua ja nii edasi. Nii et selles mõttes, ma ei tea. Plus nemad ei pea igistama karikate mingite murede pärast. Euroopas neil on tagatud mingi kindel arv mänge jälle, on ja, et meistrina. Kusjuures jah, tegelikult see võib nagu üks koht ikkagi olla. Jätkuvalt, kui nad peaksid seal õnnestuma jälle ja konverentsi liiga alagruppi jõudma, siis on see, et ja kui seal perioodil peaks ka nagu mingi igastuste probleem tekima, siis võib olla see ohukoht, et kus mingitel võiks... Ma ei usu, et nad saavad. Ja nad võivad ühest, võibolla siin kahest vastast ülemine. Ma ei usu, et see lähiajal see no, alagruppi jõudmine üldse Eestis kordub. Ma ütleks ka, et selle hetke koosseisuga, mis neil on, ma arvan, et see on... Just Flora on nõrgemaks jäänud. No, aga mitte nii palju nõrgemaks, et keegi ohustaks. Ei, no võrreldes selle koosseisuga, mis sinna gruppi jõudis, ja sellega võrreldes kindlasti nõrgemaks. No ongi, ma räägin, aastast aastast on nõrgemaks jäänud. Eelmine aasta oli nõrgem kui enne seda ja see aasta on nõrgem kui seal. Ei, see aasta ma ei julge öelda, et on nõrgemad kui eelmine. On, kuule, et see sama Vassiljev on aasta vanem. Ja no, Vassiljev on aasta vanem, Ojama läheb ainult paremaks hetkel. No, Ojama on jah, nagu ja, hea vein, no, ja, nagu Bitcoini hind. Ja no, selles mõttes, et soomedsad ja asjad lähevad kõikagi ajas paremaks, et see on ju loomulik protsess. No. Floral on see... Vaata, oled sa lugenud, mitu korda ma olen kasutanud juba sõna protsess, no. Et ma...
hakkab pähe , hakkab pähe . ma annan infot , et ma just siin hiljuti vaatasin ühte Flora koosolekut , et seal kasutati seda väga palju seda sõna , et . et ei tasu Flora koosolekuid vaadata liiga palju . no fännboi peab ikka jälgima , mis seal klubi tegemist on . jah , aga ma arvan , et see selles mõttes , ma õnnitlen Florat tiitli puhul , ma arvan , et võib austada . aga tegelikult mina usun nendesse ilusatesse lugudesse , vaata . nagu Harju meistriks või ? Hiiu staadionil karika tõstmine . Novembrikuus . kuule , ma arvan , et see , et te saate seal mängida , on juba piisavalt ilus lugu sel aastal . ma usun maagiasse , et see , ma ei usu , et te sinna lihtsalt mängimagi saate , rääkimata , et mingist karikatest no, . ma panen oma rahvaliiga tiimi välja ja mängime seal igal novembrikuus . et Kalju ei saa . ma panen selleks tiimi nimeks Kalju 1923 ja mängin ikka . kuule , sa võid omakorda särgi peale igast asju panna ja olla , aga me räägime siin Premium liigast täna ja seda tõenäoliselt ei juhtu , noh . okei okay, , jätame siin . aga üldiselt ma ei tea , mul on nagu sihuke tunne , et veits nagu see aasta võib-olla tase natuke langeb kuidagi , kuigi minu arust Harju tulek tõstab veidi , mulle tundub kuidagi see Harju tulek tõstab seda alumist taset , mida see alumine tase kuidagi nõksa on tugevam , aga see üldine tugevamate tase nagu nõrgenes minu arust , välja arvatud Kalju . Minu arust . jah , kergelt kindlasti või mitte kergelt kindlasti , ma arvan , et . kergelt kindlasti . mul on väga huvitavad väljendid siin . Täna. Raskelt, aga raskelt keeruline. raskelt keeruline on siin väljendada. No võta kokku siis kuidagi. Ma võtan kokku niimoodi, et keskmine tase ei ole langenud, aga tõusnudki ei ole. Et see sinu unistus, et kõik mängijad ära läheks, veel pole õnneks realiseerunud. Ma ei ütle kõik need, kes, kellel on potentsiaali, need võivad minema. No. Me jõudsime juba euromängudeni, me tahame euromängudes ka edu tunnetada. No, nii, et, tunnetame siis. No. Tunnetame. Mitu klubi saab siis edasi, mis sa panid enda ennustuses? Mul oli seal, et esimest vastadest saab ühe panin, üks. See oli minu ennustus. Okei, okay, see jah, me räägime siin müstilist ennustusest. Meie Telegrami kanalis on ennustusmäng, mis tegelikult läheb lukku kell 3. märtsil kell 17.30, nii et ma loodan, et te kuulsite seda episoodi piisavalt vara, et downloadid endale Telegrami app või kui teil see on eriti lihtne, siis otsige tribüün üles seal ja ma ei tea, kiired 20 ennustust valikvastustega ja osad auhinnalises ennustusmängus, auhinnalises. Präänikud on tulemas. Absoluutselt, aga muidu see oligi kõik, et teiega olid Ivan ja Mario ja hoidke meil silma peal, näeme järgmine reede. Ja kes on selline masohiss, siis tulge ikkagi staadionile ka märtsi alguses. Tšau!